Pria ini baru saja membuka tokonya, tiba-tiba ada seekor burung yang mengintip dirinya. Ketika melihat pria itu, burung ini seperti melihat seekor burung jantan. Burung ini mendekati si pria dengan memepetnya guys. Tapi pria ini nggak mau dan berusaha menghindari burung itu. Burung ini nggak putus asa, dia terus mencari perhatian pria itu. Tapi burung ini tiba-tiba menghilang. Ternyata ada di bawah pria ini. Saat burung ini diangkat, bulunya terkena kostum si pria. Alhasil bulu burung ini berwarna sangat indah. Pria ini punya ide dengan mempromosikan burung itu. Akhirnya si burung laku terjual guys karena kepintaran pria ini.